fid dunya wa fil barzakh bil akhirah wa ala man wasayquna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa waffiqna wahdina ila siratikal mustaqim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumi fid darin. Amin. Hukum akli yakni hukum yang seakal, hukum akal yang sempurna, yaitu cahaya yang ditaruh di hati mukmin. Dengan cahaya itu dapatlah diketahui akan segala ilmu daruri, yaitu yang tiada berhajat pada dalil, dan ilmu nadhari, yaitu yang berhajat daripada dalil. Arti hukum akal menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau menafikannya padanya dengan tiada terhenti atas berulang-ulang, seperti hukum adi, dan tiada terhenti atas tertaruh oleh orang yang menaruh, seperti hukum syar'i. Bermula tersimpun hukum akli di dalam tiga perkara di bawah ini: wajib, mustahil, dan jaiz. Jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena Allah masih memberi kita umur yang panjang, kesehatan, dan masih kita selalu mendapatkan pertolongan Allah setiap saat. Berhina dengan pertolongan Allah, iya kan? Memasukkan hinat dengan pertolongan Allah, mengeluarkan bang kayak itu juga Tuhan kayak kada mau menolongi benak biar awak gana leh ya lah akan lapak pulang misalnya tuh seterek pulangnya kuat pulang kencang ya kan, tapi Tuhan kada menolongi napas sudahan lah ya lah nah tuh iya jadi syukur benar kita Tuhan masih menolong. Itu hanya perhinakan. Belum lagi mata, ya Allah, belum lagi telinga nih, belum lagi tangan, betis, bagarak, segala-galanya. Semua adalah dari Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Apa jua nikmat yang datang atau yang ada pada kamu itu semuanya dari Allah. Ya kan? Berdiam nikmat, tangan ini sudah nikmat, berdiam tangan nikmat, bagarak pun nikmat juga. Insyaallah. Lalu di diri kita ini ada kaya yang sangat berharga. Yang sangat berharga tentu di bawah iman dan Islam, yaitu akal. Kayak awak sehat, gagah, berduit banyak, tapi akal kada ada. Apa ngarannya? Bang. Ya Allah, Mbak, awak sehat, gagah, awak kenal. Ya Allah, berduit banyak, tapi akal kada waras. Kada juga, kada sempurna juga ya Allah. Nah, jadi akal ini penting. Ya Allah, oleh karena itu haram hukumnya merusak akal. Haram hukumnya. Ya, baik dengan cara minum-minuman kah, apalagi makan makanan kah, atau nih kepala dihentukkan ke tawing, misalnya ditinggalkan bini, kepala dihentukkan ke tawing, pausannya ya Allah, ini jadi gua kawin nanti juga ya tak kayak nah itu wajib memelihara akal, ya kan? Dan akal itu pula kayak yang bisa membedakan baik dan buruk, ya kan? Benar dan salah akal tuh ya. Ya tadi pun kada bakal tuh apa? Akal nggak apa ngaranya kayak, naujulung Arab tuh majnun, ya kan? Kegilaan, kada tahu nang 5 ribuan, 10 ribuan, 150 kada tahu.
emas perak kada tahu, intan apa aja kada tahu, nya hilang akalnya, iya kan? Atau rusak akalnya, makanya tadi sekali lagi haram. Nah, jadi akal itu sebenarnya apa? Akal itu adalah cahaya atau nur yang ditaruh di hatinya orang beriman. Jadi kayak akal nih kayak model kayak ini awak nih galau, tapi akal tuh kayak baterai ya. Baterai lah. Baterai kan halus lah. Minyak ada di itu mati yang bertahan. Lah, Jaka TV itu apa dia? Apa? Nang TV itu bila kada data walaupun hidup, tapi kada walaupun hidup TV-nya dah, tapi hilang pemancaannya tuh gambar segala macam. Lain sinyal lain. IC kah? IC. Iyalah, IC itu halus dia bendanya. Biar ada berlampu bercahaya juga, tapi bila IC-nya kada ada, sinyalnya mantap, tetap baik. Bendanya halus dia. Ini akal kita nih. Kalau di sini kan otak menyambat. Iyalah. Nah, nang sebetulnya akal tuh ada di dalam hati. Hati itu kayak bukan yang berbentuk daging tuh. Kan kalau hati sapi bentuk daging kelak. Itu wadahnya akal di situ. Wadahnya hati juga. Ini tuh hati sanubari itu hati daging tuh lain, itu tuh bisa buruk, bisa hancur. Tapi akal ini nih sampai kita dalam surga dikekalkan selama-lamanya. Nah, oleh karena itu akal itu ini bertanggung jawab karena di hadapan Tuhan. Ini akal itu yang mengerti, akal itu yang mengenal kepada Allah, akal itu yang mengenal kepada Rasulullah, akal itu yang bisa memaham, mengerti dan sebagainya tentang Al-Quran, tentang hadis, tentang hukum segala macam. Akalnya itu, dan itu dikekalkan oleh Allah, karena itu akan menanggung pertanggungjawaban. Nah, jadi hidup di dunia ini lah ujian bagi akal itu. Siapa nang bisa menggunakan akal dengan sebaik-baiknya, selamat dia. Adapun badannya hancur kayak kada ada lagi artinya dah. Iyalah. Nah, itu jadi akal itu suatu saat disebut ruh. Akal itu disebut ya akal kalau berpikir. Kalau roh itu ada perasaan. Iyalah, rasa kecewa, rasa sedih. Nah, kalau hati Bang, ya kurang lebih aja Bang, hati itu. Nah, hati kan hati sebenarnya nang rasa sedih, rasa kecewa, bahagia tuh hati kolak dengan kolbun ngarannya. Ar-roh ini ya kurang lebih aja Bang, cuma kayak apa ya lah, senangnya itu lawan Tuhan dan jatuh roh tak. Rohnya tuh ketujuh lawan Tuhan dan jatuh roh tak. Nah, lainnya macam-macam. Nafsu iya juga, tapi nafsu yang baik. Akal juga ngarannya. Nah, yang banyak istilahnya. Bendanya tuh satu, cuma bisa berubah-ubah ngarannya sesuai dengan keadaan. Nah, oleh karena itu sekali lagi kita syukuri. Ngarannya akal itu sebenarnya dia ya Nur Muhammad. Nah, akal itu sebenarnya ya Nur Muhammad. Itu yang dipandang Tuhan. Kayak adapun jasad ini kan hirang, putih, tinggi, lamak, rendah, tinggi, hirang, putih, bulat. Itu tuh badan ada dipandang Tuhan itu. Yang dipandang Tuhan tuh Nur Muhammad itu nang istilah itu bandak di hati sanubari kita nih. Nah, itu makanya itu yang harus kita bersihkan, kita didik, kita biasakan berakhlak yang baik, kita biasakan beringat kepada Allah, dibiasakan tunduk dan patuh kepada hukum-hukum Allah. Sebab ini kada sunyi daripada dibisiki nafsu dan syaitan. Lah, nafsu kita tuh apa ngarannya? Roh kita atau Nur Muhammad itu kada sunyi daripada bisikan syaitan dan hawa nafsu. Itu Pang anunya tuh. Lah, hikmahnya tuh supaya kita ini ketujuh baparak lawan Tuhan aja. Mudah-mudahan Tuhan yang menolongi kita ya Allah. Tuhan menolongi kita, menyelamatkan hati kita, menyelamatkan roh kita. Maka dengan hati itulah
atau nur itulah mengetahui, ia dapat mengetahui akan ilmu doriri, yaitu ilmu yang tidak bahajat kepada dalil. Ini ilmu ini dua kan, ada ilmu yang bahajat kepada dalil, ada ilmu yang kada perlu lagi di dalil. Kenapa? Nyata sudah. Mbah nengaran 2 tambah 2 nyata ada 4. Kada pada dalilan itu. Sampai hari kiamat bila 2 tambah 2 sama dengan 4. 1 tambah 1 sama 2. Itu kada otomatis dia sudah. Bilanya api rasanya panas. Yalah, api tabiatnya panas. Kalau es tabiatnya dingin. Itu kan ada pemikiran. Cuma ada pulang yang kedua ilmu nazari. Ilmu nazari ini kayak bahajat kepada pemikiran. Ya lah. Nah, kenapa diantaranya ilmu nazari banyak banyak. Kenapa aja? Maka batis manusia 2, batis sapi 4. Kayak batis manusia di 2 aja, batis apa? Batis sapi 4. Pokoknya batis sapi itu 4 lah. Maulah 2. Ini ada yang ganjil tuh batisnya 2 aja, tangannya 2. Ini mau lah. Batis 4 2, kambing batis 4 2. Ya lah. Nah, apa hikmahnya ya? Jadi batisnya 4 tuh kambing lawan sapi itu. Nah, maka kayak bagus pulang ya ban bersepatu bawah tah. Ya lah. Nah, jadinya berjejak kemana aja kada betah bercocok pako. Nahap kandal. Iya. Ada kita 2 aja diberi batis oleh Allah Ta'ala. Nah, bagus 2 pang lah, mun batis 2 bagus jabang beratan tuh. Cuma batis 2 tuh bagus untuk manusia. Ya kalau kayak coba pientang tangan 2, batis 2 berjalan kayak itu. Kayak sampai bagus kada? Ada bagus kayak belanja buka camoh ya dia. Iya kan? Nah, tapi bilanya 2, wah buka lajuan ya kan? Lawan pulang kayak nang batis 2 nih baundur laju. Nang batis 4 toh. Lah. Ma ayam nang hebat, ayamnya seumuran kan baunduran. Kucing dia. Nah, itu ilmu nonzori ini tetap memikirkan kita dulu hanya sampai. Nah, ini kayak sarana juga. Akal ini digunakan untuk memikirkan kebaikan Tuhan. Lah. Ini kayak tatak aja, tatak. Kada ada kayak kuku di dalam tulang ini, ini tulang lah. Tatak kada. Kada ada kuku di dalam tulang. Tapi kada tumbuh terus kuku nih. Bersurung terus. Di mana ya tumbuhnya ya? Coba tatak pengen coba ya. Kada sengali-ngali batis ayam tuh. Iya lah. Kita sebenarnya nukar apa? Ceker lah ya kan tadi. Tak. Di mana ada kuku di dalam ceker tuh? Kada ada kayak bujuran tak tulang warna nih tak. Lawan kulit lawan apa nih? Tapi putih-putih tuh. Tapi tumbuh anunya tuh deh. Bersurung aja bentar deh. Kukunya tuh deh. Kada ada dalam situ kuku. Nah, Tuhan maulah. Allah bagus lah. Ya lah. Jadi dipikirkan tuh nah, tapi memikirkannya membawa ke Allah. Itu ngarannya apa ngarannya? Tafakkur. Jadi tafakkur yang membawa ke Allah itu kayak sebentar aja. Misalnya tadi beli kuku, kuku ini nah. Amun kada Tuhan dasar bujuk Tuhan nang mula mun ditatak nih kan tulang aja nih, cuma dasar kuasa Tuhan. Kada di tulang nih kuku maka timbul dasar hebat. Nah, kaganangan dasar hebat Tuhan itu mata kita pikir tuh itu lebih baik daripada beribadat setahun. Ya. Insyaallah ibadah setahun siang malam kada nang satu matanya kayak lapah wana itu lebih baik khairun min ibadati sana. Lebih baik daripada beribadat setahun. Nah, apakah hikmahnya? Maka mata nih diberi kelopak. Coba kan jangan yang kayak seragum dia. Seragum telah apa?
bilalang kah? Ya, apa lain ulang siuragung lawan bilalang tuh lain ulang. Lain. Coba siuragung apa ngalinya nyambat. Kasa siur. Iya, lawan bilalang. Kada kelompok matanya kayak. Iya, ulun itu bisa juga itu yang bilalang nah lah kayak itu. Nya pilahnya aja anu tangannya aja kayak itu. Halus tapi aja. Masyaallah. Tahu telah misalnya mata ini gatal ke apa kan ini nama. Kau ngeliatnya menuju ke sini. Ayo, kira tuh bakal kah kada kabilalang tak. Nah tapi pun kisahnya tuh kan yang bakal ini manusia aja. Ya Allah, nang lain tuh kada cuma punya perasaan. Ya, memikirkan kita sampai ke Allah banyak benar pahalanya, bertambah makrifat kita. Jadi akal ini kayak digunakan untuk makrifat kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Ya kalau Mbah melihat kita nih kakawanan benar setahun 2 tahun makin berhilangan deh, maksudnya orang kadada kawan kadada artinya meninggalan nih. Nah berarti ya lah artinya nang meninggal ini ketemunya lawan Tuhan, amunnya cinta kepada Allah. Ya kan? Bila orang cinta kepada Allah, pastinya kita ketemu dengan Allah. Amunnya cinta lawan yang lain, Pak. Nah, itu urusannya lawan yang lain juga karena dianukan Tuhan. Ya lah. Nah, oleh karena itu kalau orang ahli sufi kayak ini orang ahli sufi Bang kisahnya lah. Kalau orang ahli sufi itu kada kainanya ketemu Tuhan di dunianya bertemu sudah, tapi bertemu dalam artian makrifat, dalam artian keimanan. Ya kayak nah coba nang maulah kita Allah, nang maulah jadi kau berdiri Allah, nang berduduk Allah, ya lah, nang jadi berjalan Allah. Artinya nang menolong ini menggawi akan kita ini berjalan, lalu berarti kan diri kita ini afal Allah, perbuatan kita pun afal Allah juga. Nah bila kita kawan nih mempanakan, jangan ada rasa kitanya, dilatih plak ini dibukakan Tuhan, dasar melihat dasar Tuhan yang menggawi. Nah tapi batin yang merasa dasar Tuhan yang nah di situ pertemuan antara keyakinannya kepada bahwa Allah yang menggerakkan dirinya, Allah yang melakukannya, itulah pertemuan. Karena di akhirat bertemu bujur bertemu bujur. Di sini kan kenyataannya. Jangan kalau kita melihat Tuhan nih mazharnya aja, ya kah? Buktinya aja, kezohirannya. Jangan kau melihat. Nah kaina yang bertemu bujur tuh kaina di akhirat kan. Wa ila rabbiha apa tuh? Nadhirah ya. Jadi roh-roh ini kan memandang kepada Allah Subhanahu wa taala. Wujuhun apa tuh Allah Subhanahu. Ingat lagi ayatnya tuh. Dan inilah akal kita nih kayak sampai ke mati sehat. Nah, oke, sampai ke mati sehat. Ini ada kayak parak mati tuh udah sehat lagi akal, ya kan? Nah, naudzubillah min dzalik lah. Jadi kayak jangan akal-akal kuat tuh kadang kali lu bahasa kita tuh nah. Dasar anu kayak dasar sholawat banyak ya. Lawan ketika sembahyang, lawan baca Quran. Kita nih Quran cukup aja sudah, Yasin, Waqiah, Tabarak cukup aja sudah. Itu kita amalan cukup aja sudah. Bahaya. Nah, cuman di samping itu kan salawat banyak, sembahyang sunat dia banyak. Insyaallah kadang mengalilu. Bahkan mengalilu kayak subhanallah. Lah, kayak awak mengalilu benuin kata. Anak susah pulang kayak bini-bini pulang anak mati nang laki meninggal pulang ada anak seko iya nang datang ke rumah dia guru dia apa kayak apa ya ulun ini mama nih kenapa mereka bagusnya kada kayak itu bang guru mama ulun tuh pian tahu lah kada tahu bang mengalilu berapa kenapa tadi nang orang mengalilu tuh kayak guru aja di tengah rumah bakami behera. Bila turun ke jalan bertelanjang bakami behera, ulun guru supatnya.
Bila ulun iguran marah, mama aja siapa memberi makannya anak nih. Bah, iya ulun nih. Siapa memberi makannya anak nih. Tapi bila ulun berusaha kuitan ulun nih pulang siapa menggaduhi. Ayo pian. Iya kan? Dah. Nang kita khawatir akan teh, iya orang bahari itu menpacangan mangalihi keluarga jar minta mati aja belulu Tuhan nih, kada putus asa kada cuman pacangan nang anak nih mengeluh karena macam-macam ya Allah, pacang keluarga mengeluh kan gara-gara kita aja ulun ya Allah minta mati akan aja. Wanita gocap. Nya kada mengeluh kada pakai leh. Orang bahari tak biar jalan handap umur ya tapi bang orang beribadat benar jadi siap sudah. Nah jadi pikiran tenang mudahan kada muyuh akan keluarganya ya kada minta mati akan aja ulun bukan putus asa kada takutan nih nah kalau pindah keluarga sebab seorang menjadi putus asa ya kada itu kayak orang kayak bisa membunuh dirinya ulun cuman ragu anak mana kita diharagu dengan ini kasihan mas siapa bulang nang menggaduhi keluarga nih jika ada keluarga dan sana kada menggaduhi maksudnya ada tapi kada ada lagi dan sana anak tunggal kayak jika ada atau memberikan sepupu kan bantu misalnya ada juga ini kada ada lalu di mapa itu kayak pian ujian hidupnya nih mana apa maksudnya kan ya guru kada ketulahan lah ulun minta banyak apa maksudnya kan tuh nah ulun minta doakan kepada Allah mudah-mudahan mama tuh nah amun dibiarkan guru pertama kan bertambah sidin ya lah bertambah bagi sidin dan kakak itu nah dan sidin kada mungkin coba ibadat sudah keadaan kayak itu nah yang kedua guru ya ulun minta mudahan mama tuh dicepatakan umur sidin boleh aja lah guru mandam ulun yang dipikirakan nih kan kita kayak ini kayak bila orang tuh kayak maling bener kalau maling tam dapat dia apa lalu atau nakal bener dano hantam ke orang dano membunuh orang macam-macam boleh didoakan mati kayak niat kita ya Allah supaya ampih jahat supaya jangan bertambah-tambah kejahatannya tuh nah dan kada anu urang tuh nah ya Allah mati ya kan boleh deh nah babang ya lo memohon banget pian deh 2 hari kayak alhamdulillah dan Tuhan manokat meninggal mungkin tapi kada sebab ulun kada jawab lah cuma Tuhan benar habis itu meninggal tapi orang sudah kayak itu lah jangan bini tuha aja lawas kan tetapi kalau dianu aja dicepati mati aja orang mengelilu kada apa kada diminta cepati mati bapak tinggi kan orang nang di daerah Pasar Binjai itu sia nembay maras kada bujur juapang dia bebannya tuh kasihan luar biasa menang nangisnya apa guru jarulun di Jakarta berusaha guru kelaparan berada nah tapi berusaha mama sehingga ditunggal maka ditinggal guru aja betapa telanjang dan kedua ditijak isidin maksudnya lawang apa ditijak sih depannya sih perjalanan aja gawian jaka betelanjang di berjalan di baju guru aja ini kada mau tuh pang maka behera kami menyanyi macam-macam tuh kayak pembawaan lagi anum kada tapi mau ke majlis taklim lagi anum tuh udah mau belajar lalu Tuhan berikan anum itu ujian seperti itu nang kasihannya keluarga lah mudahan ya mudahan nih akal kita nih waras sampai ke mati ya Allah nah oleh karena itu ya jangan Nabi kan jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah perbaharui terus iman kamu. Nabi kita ni kayak bila pindah yakin terus lawan Tuhan, ingat terus Tuhan, insya Allah ngalilu tu kada. Ini lantaran kita ni kada tapi ingat di Allah Taala bahkan banyak ada ingat lalu.
Nah itu nah, mudah dimasuki iblis, setan. Sedikit aja ada masalah putus asa, sedikit aja ada masalah sakit hati, sedikit aja pikiran tuh muncai. Nah itu yang cepat apa bahasanya deh? Hah? Galau lah. Nah itu yang bisa apa ya bahasanya tuh lah. Belum bisa dilah. Sudahkah? Dan arti hukum akal yaitu menetapkan sesuatu barang bagi suatu barang atau menafikannya padanya. Nah, kan menurut akal, ujar akal bila banyu teh jarang panas, ujar akal. Ya Allah asal menggurak. Mun banyu menggurak dingin sakadeu dalah kae lah. Nah, ya Allah. Jangan tah. Ujar akal kayak ini nih, ya Allah, nih benda ini nih, kada asalnya, nang barang kada tuh lalu ada pasti ujar akal ada nang maulah, ya Allah kayak mustahil benda nang kada ada jumlah ada sorongannya mustahil, sedangkan benda makhluk ini diulang nggak ada makhluk, ya Allah ada, berarti kan ada nang maulah, kayak langit jadi ada nang maulah, nah itu jadi akal tuh menetapkan suatu barang bagi suatu barang. Bahwa bila menurut akal benda ini nah jadi ada pasti ada nang mengadakan mustahil benda ini ada dengan sendirinya. Nah kemudian pulang ujar akal pulang nang mengadakan tuh pasti orangnya ada, iyalah, dan adanya tuh kada bawal. Bila nang mengadakan tuh bawal maksudnya kada ada lalu diadakan juga berarti ini lain Tuhan ngarannya. Ngaran Tuhan tuh kada ada permulaannya, kada bawah. Ya kan? Nah, jadi pantas ini menciptakan segala sesuatu karena sidin nang kada bawah, kada ada permulaan. Nah. Pasti salah. Nah, dan tiada terhenti atas tertaruh oleh yang menaruh seperti hukum syar'i. Bermula tersimpan hukum akli di dalam 3 perkara di bawah ini. Wajib menurut akal yaitu barang yang tak dapat pada akal tiadanya. Wajib Allah Ta'ala ada aja. Ya Allah itu apa barang yang tak dapat pada akal tiadanya wajib Allah Ta'ala ada. Sebab Tuhan kada ada kayak apa cungkungan ini mencungkung mustahil banget. Nah kemudian mustahil bang yaitu barang yang tak dapat pada akal adanya. Ya Allah mustahil Tuhan itu beranak. Ya Allah nah mustahil Tuhan itu beranak. Jadi apa barang yang tak dapat pada akal adanya anak atau mustahil atau adanya keluarga atau bertempat mustahil benar Tuhan atau ada berserikat bakawan mustahil benar. Jaiz bang yaitu harus saja barang yang harus yaitu barang yang sah pada akal adanya dan tiadanya. Seperti Tuhan berbuat baulah sesuatu harus ya Tuhan baulah sesuatu tuh. Kita nih harus ya Tuhan maulah harus zakat kada wajib kada. Kalau pang wajib Tuhan maulah kita nih mun wajib mun Tuhan kada maulah berdosa. Jadi kan arti wajib itu kan dapat pahala dilaksanakan, dapat dosa ditinggalkan. Lalu misalnya Tuhan wajib jangan maulah unda, berarti bila Tuhan kada maulah unda berdosa sih mustahil Tuhan ada dosa seperti itu. Namun Tuhan maulah pang berpahala lah. Kada juga, jadi harus saja. Jadi wajib kada Tuhan maulah kita nih kada wajib tau Bapak harus saja amun diulah sidin itu dengan rahmat sidin dan kasih sayang sidin. Mun kada maulah Bang itulah keadilan sidin. Nah jadi orang tau kawin anak itu lalu dapat anak misalnya itulah kemurahan Tuhan, itulah rahmat kasih sayang Tuhan. Mun Tuhan kada maulah kan itu keadilannya. Apa ti keadilannya karena alamnya ampun sidin mun sidin maulah jadi mun sidin kada Nah itu lah jadi hidup nih jangan stres. Oke. Harus stres lah. Nah ujar Habib Abdul Haddad la tukasir hammak magudir yakun. Jangan banyak duka cita. Pokoknya apa yang sudah ditakdirkan pasti terjadi. Ya kan? Nah banyak aja kenapa kami kada menjadi anak walau behereng barang behereng pulang. Wallahu alam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Allahumma shalli wa sallim ala man arsaltahu rahmatan lil alamin wa bushra lil mu'minin sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammadin amin wa sallallahu wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma astur 'ayuba mu'allimina 'anna wa tadhhab barakatihim 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasrihi wa fi jami'at ta'at birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah. Azan.